Ia napgipa namgipa chol aro somoiko man·anina anga Isolko mitela. Maina an·ching Isol mitelaniko man·na kragipa ong·a. An·ching somoini bako kan·dike Isolo bi·na aro Isolko mitelna. Mitela Gitel Jisu, na·a mitelaniko, de·doaniko, rasongko, olakkianiko man·na kragipa ong·a. Chinga ia biapo aro pilak biapon aro knatimsoenggipa sakantian nang·ko mitela. Aro Gitel, chingna namako chingna on·ahani gimin, chinga nang·na mamungkoba on·pilskana gita amja. Gitel Jisu, nang·ko chinga mitela ine aganna agre. Chingni janggina na·a namako dakaha, uni gimin nang·ko mitela. Ia biapo sakanti baksaba ong·china, aro gisik rongtalgipa sakantini kosako asongchina, aro parapeaniko on·china. Anga an·tangko, ia biapko, pilakkon Gitel nang·ni jakbako wate mitele bi·agana. Amen. An·ching an·tangtangko bebe ra·giparang ine uiaha ong·ode, angni bebe ra·anira sano, aro angni bebe ra·e janggi tanganira mai dake ong·enga, iako nipilna gita nangchongmota. Angni bebe ra·anira Isolni katta gita ong·engama? Ma angni bebe ra·anira dingtangengama? Iako ma·sina gita nangchongmota. An·chingni A·chik bebe ra·giparangni gisepo bang·a theologian-rang donga, bang·a pastor-rang donga, bang·a pamongrang donga, bang·a ministry-ko ka·enggiparang, bang·a missionary-rang, evangelist-rang donga. Uni gimin pilakan Isolni seokgiminrangan ong·a, Isolni to nonggiminan ong·a, ine anga angni ka·tong aro gisikoni bebe ra·a. Uni gimin iako sakantiba uina gita nangen. Saksa na·a evangelist ong·a, ba missionary ong·a, saksa na·a pamong ong·a, ba saksa na·a mondoliko dilgipa ong·a, ba saksa na·a ministry-ko ka·gipa ong·a, ba saksa na·a mess-rangko nirikenggipa ong·a. Sakantian an·tangtangko uitaina gita nanggen. Anga Isolni to nonggimin ong·a, aro Isolni seokgimin ong·a. Anga uni mess-rangko bebeo kakketo anga re·dilgipa ong·na gita nangchongmota. Iako sakantian uina gita nangchongmotgen. Iako sakantian ma·sina gita nangchongmotgen. Nang·ko mondolini manderang pamong donahani gimin ka·aiani ia ong·taija. Nang·ko mondolini manderang evangelist-na seokani gimin ia ong·taija. Nang·ko mondolini manderang missionary-ra seokengani gimin ia ong·taija. Indiba nang·ko Isolan seoka. Nang·ko Isolan to nonga. Isolan nang·ko seoke ia uni mess-rangko nirokchina gita donaha. Uni gimin sakanti mondoliko rikgiparang, evangelist-rang, missionary-rang, ministry-ko ka·enggiparang, pastor-rang, pamongrang uina gita nanggen. O, angade Isolni to nongako man·gimin mande ong·a. Uni gimin anga dingtanggipa mande ong·a. Uni gimin ia mess-rangko anga uni katta gita re·atna gita nanggen. Ia mess-rangna anga chong·motgipa Isolni kattako skie on·gipa ong·na gita nanggen. Iako sakanti bebe ra·giparangan an·tangtangni duty, an·tangtangni responsibility-ko ma·sina gita nangchongmotgen. Uni gimin saoba an·tangni duty-ko ka·tenga ong·ode, saoba an·tangni responsibility-ko dakjaenga ong·ode, chong·motgipa Isolni kattako nang·ni mess-rangna, je mess-rang dongachim uarangko na·a nirokjaenga ong·ode, uni gimin nokgipanade na·a damko gamskana gita nanggen. Iani giminde angaba na·aba bichal ka·na man·jok. Indiba Isol an·chingni kosako bichal ka·na segipa gnang. Bichalkode darangba on·na man·ja. Kakket bichalko an·chingni dal·gipa salgio donggipa Pasa an·chingode bichal ka·gen. Uni gimin sakantian uina gita nanggen. O, angni bebe ra·giparangna, bebe ra·amsika mondolini manderangna, angara maikai skienga, maikai aganenga, iako uina gita nangchongmotgen. An·ching bang·bata somoion, an·chingni skianirangkoba nipiltaija. An·ching an·tangtangni agananikoba nipilna gita gualtaia. Uni gimin anga A·chik bebe ra·gipa sakantinaba agantaina gita namnika. Nang·ni skianirang Isolni katta gita ong·engama? Nang·ni agananirang Isolni katta ong·engama? Isolni katta gita ong·engama? Salgini kattarang ong·engama? Iako uina gita nangchongmotgen. Da·alo an·chingni A·chik mondolirango A·chik bebe ra·giparangni gisepo mai ong·a? An·ching Isolni skianira mai, iakode manderang sandibatja. Aro Isolni namnikanira mai, iako manderang am·ja. Aro an·chingni A·chik mondolirango indaken ong·a. Jensalo member-rangni namnikani gita dakjaha ong·ode, mondolini dilgiparangni gita namnikaniko dakjaha ong·ode, Na·a ua mondolio ua bebe ra·giparangni gisepo gamchatja. Angade aganna gita namnika. An·ching manderangni skani gitaba uan bebe dakna nanga, manderangni skani gita dakna nangja ong·ja. Indiba badiaba kamrangkode an·ching Isolni skani gita an·ching dakna gita nanga. An·ching mondoliko Isolni namnikani gitasa rikna gita nanga. Iko aganengon, an·ching mondolini dilgipani manderangni agananiko knachakna nangja, ia katta ong·ja. Memberrangni agananikode knachakna nangja, ia katta ong·ja. Indiba an·ching knachaknaba nanga, aro mondolirangni dilgiparangni aganani gitaba dakna gita nanga. Indiba ia mingsa, ia manderangni agananirangara, aro ia manderangni skienganiara, Isolni katta gita ong·ama ong·ja, iako an·ching A·chik bebe ra·giparangni gisepo uina gita nangchongmotgen. An·chingni mondolini tom·anirango iako uina gita nangchongmotgen. Amikani skianirangara Isolni katta gita ong·engama? Amikani skianirang gita Isolni kattara iarangara ong·engama, ong·jaengama? Iarangko uina gita nangchongmotgen. Da·alo jensalo ia Isolni katta gita skigipa manderangko, Isolni katta gita an·chingni A·chik mondolirango aganenggipa manderangko maikai aganenga? An·ching agana a·bachenggen. Ia charismatic influence ka·gipasane, ia wrong doctrine-sane, bide wrong teaching-sane, an·chingni doctrine gita ong·ja ine an·chingni bebe ra·giparangni gisepo agananirangko dakgen. Jensalo an·chingni Isolni katta gita skigipa manderangko ian dakgipa katta ong·chongmota. Ia charismatic influence ka·gipa, ia an·chingni doctrine gita ong·ja. Ia an·chingni teaching gita ong·ja ine an·chingni gisepo agana a·bachenga. Uni gimin ia ong·ja ripeng. Angni ka·sa ripengrang, ia ong·ja. Uni gimin, ia skienggipara ia biblical gita ong·ama ong·ja. Ia skienggipara ia biblical doctrine gita ong·ama ong·ja. Ia amikani skianirang biblical doctrine gita ong·ama ong·ja. Iako sandina gita gualnabe. Da·alo an·ching A·chik bebe ra·ani gisepo mai ong·enga? An·ching biblical doctrine gita, Sastroni gita sandinija. Sastroni gita amikani skianirang ong·ama ong·jama iako am·eba niaba dongja. Alamala mingsa minggni quote mingsa minggniko agangen, unon an·ching uan dake skigiparangko jegalna aro agana gita a·bachenga. Uni gimin da·alo an·ching A·chik mondolirang maiko dakbata? An·chingni Isolni revelation gita, Isolni parape·ani gita an·ching mondoliko rikja. Indiba an·ching mondolio, aro mondolini dilgiparang, mondolini memberrang maiko namnika uakosa daka. Aro jensalo an·ching mondolini dilgiparang gita namnikani gita dakja ong·ode, aro jensalo an·chingni ia memberrangni namnikani gita dakja ong·ode, na·de out ong·gen. Na·de uamang baksa bakrimani chel·na gita nanggen. Ian dakgipa mondolikosa an·chingni mondolirango rika. An·chingni bebe ra·giparangni gisepo ian dakgipa obostarang ong·a. Uni gimin angade agangen sakanti bebe ra·giparangna. Theologian-ba ong·jamaina, pamongba ong·jamaina, mondoliko rikgipaba ong·jamaina. Ua amika pagipani agangipa, amika pamongni skiani, amika panteni skianira Isolni katta gita ong·ama ong·ja, salgini katta ong·ama ong·ja, uako sandibo. Manderang bini gimin maiko aganenga, manderang bini gimin maiko mai dakgipa kattako aganenga ong·ja. Salgini kattakon aganbebengama? Ma badibani kattako aganengama, iako sangbo. Da·alo an·ching A·chik bebe ra·giparangni gisepo ong·engani bang·bata biapon Isolni katta gita skigipa manderangko jegalna a·bachenga. Isolni katta gita agangipa manderangko agana a·bachenga. Charismatic influence ka·gipa, the wrong doctrine, ia wrong teaching agana a·bachenga. Uni gimin ka·sara angni ripengrang, aro pilak A·chik bebe ra·gipako riklenggiparang, A·chik mondoliko rikenggiparang, da·alo nang·ni mesrangko nirikaniora, na·a Isolni katta gita re·atengama? Ia Sastroni katta gita na·a ja·rikatengama? Iako an·ching pingna gita nanggen. Iako an·ching name dake nie an·ching mondoliko rikna gita nangchongmotgen. Uni gimin sakanti Isolni to nongako man·giminrang ine an·tangtangko uigiminrang, ma·sibo, anga iako aganengon gimik an·ching A·chik mondolirang, gimik A·chik bebe ra·giparangni gisepo ia dake ong·enga, ian dake ra·chakjaenga, ian dake jegalenga, ia kattako agana mongsongja. Indiba bang·bata biaprango an·ching A·chik bebe ra·giparangni gisepo ia obostarang ong·enga. Uni gimin da·alo na·a saksa nang·ko to nongako man·giminrang ine uiaha ong·ode, na·a chong·motgipa Isolni kattako an·ching bebe ra·giparangni gisepo uiatna ma·siatna gita nangchongmotenga. Aro iako uibo, skigipa sakanti, aganprakenggipa sakanti, Isolni kattako agana Jakobo dal·a bichal ka·ako man·a sigiparangde ia skigiparangan ong·ana. Ino agana Jakob odhai 3 pod 4-o, skigipa bang·e ong·nabe, angni jongadrang maina an·ching dal·bata bichal ka·e on·ako man·gen ine uibo, ka·machiko bon·e poraigenchim ong·ode nikgen. Uno rongtalbate sea, maidakgipa skianiko miksongachim. Da·alo an·ching Isolni katta katta skigija dingtang dake manderangni bebe ra·aniko bingbringataha ong·ode, uamangni bebe ra·aniko jajataha ong·ode, Isolni katta katta ong·gija, maiba kattakosan a·bisongo bingbringate jajataha ong·ode, ong·gen, dal·a bichal ka·ako man·gen. Uni gimin angni skiani, nang·ni skiani aro manderangni skianirangara an·tangtangni skianiko nipilna gita nanggen. Angni skianira ong·ama ong·ja, angni skie pakanira ong·ama ong·ja, iako chanchina gita nangchongmotenga. Number 1, ian an·ching A·chik bebe ra·giparangni gisepo ong·enga. Isolni katta gita skianirangko an·chingni bebe ra·giparangni gisepo ra·chakna man·gijanirang. Iarangara basakobade an·chingni mondoliko rikenggiparangni a·selba ong·aia. Indiba gimikande ong·ja. Uni gimin saksa na·a theologian ong·e, saksa pamong ong·e, saksa evangelist ong·e, saksa missionary ong·e, biblical doctrine-ko ja·rikna joton ka·bo. Aro biblical doctrine gita an·chingni mondolirango Isolni kattako skina gita joton ka·bo. Unosa na·a tangbanggen, unosa na·a patianiko man·gen, unosa na·a nang·ni skianirango bang·a manderangni janggirangkoba rimbana gita man·gen. Indiba mamingkoba na·a manderangni janggi tanganiko dingtangatna man·gija, Isolni kattako skie man·mangaiode, nang·ni saksa skigipa ong·ani, nang·ni saksa missionary evangelist ong·e kam ka·anide bite dongjawa. Indita bilsiba pamong ka·jamaina, indita bilsi missionary ka·jamaina, saksamangkoba na·a Isolna rimbana man·ja ong·ode, saksamangni ka·tongkoba na·a doktekatna man·ja ong·ode, nang·ni indita bilsi evangelist ong·e dangdike on·ani, indita bilsi pamong ka·ani bite dongjawa. Uni gimin anga na·a Isolni kattako, chong·motgipa kattako manderangna skie on·na gita nangenga. Ian mingsa. Mingsa maia, Isolni kattako, chong·motgipa kattarangko an·chingni mondolirango ra·chakna gita man·ja. Ia mingsa. Aro gnigipa, an·chingni A·chik bebe ra·giparangni gisepo maia ong·enga? An·chingni A·chik bebe ra·giparangni gisepo ia ong·enga. An·ching mondoliko rikenga, evangelist missionary ka·enga, ministry ka·enga, indiba iako nipiltaija. An·chingni mondolirangara baditasak Kristoona rimbana man·aha? Aro baditasakni mandeni janggi tanganiko dingtanggipa gadangona ra·bana man·aha? Iako an·ching nipiltaiani chanchipilanirang gri. Indi mitam mitam mondolirango chanchianirangko daka, indiba bang·bata mondolirangko dakja. An·ching general meeting ong·ena, general assembly ong·ena, maiko mitinga? Baditasak Kristoko ra·chake, uamangni janggi tangani dingtanganiona re·baaha, iako chanchija. Aro maidake an·chingni mondolini manderang Isolni kattako skipakenga, iako chanchija. Badita bilsio tangka bon·a, badita bilsio an·tang tangka chimonga, ia tangkani giminraraha. An·chingni mondolio general assembly-oba ong·jamena, mondoliko rikaniba ong·jamena, ministry-ko ka·aniba ong·jamena, general assembly-ba ong·jamena, iakosa chanchibata. Baditasak Kristoko ra·chake dingtanggipa janggi tanganiona ra·bana man·aha? Iako an·chingni janggi tanganio chanchipilataniba ba chanchina ra·baaniba dongja. Uni gimin an·ching mondolirango indake ong·na gita nangenga. Janggirangna focus ka·na gita nangenga. Manderangni janggiko an·ching ra·bana man·na gita nangenga. Manderangni janggiko an·ching Kristona ra·bana gita nangenga. An·ching janggirangna ka·sana gita nangenga. Bang·a an·chingni A·chik bebe ra·giparangni gisepo ong·enga. Bimingna Kristian ong·enga. An·ching janggirangko Isolna ra·bana gita nangenga. Uni gimin ia minggni an·chingni obosta ong·enga. Mingsara, chong·motgipa Isolni kattako skiode, an·ching agana charismatic influence-na, wrong doctrine-na, wrong teaching-na ine agana pachenga. Gnigipara, an·chingni janggirangko rimbaani gimin an·ching bang·bata sona chanchiani dongja, am·sandiani dongja. Ripengrang, da·al an·ching chanchina gita nangenga, janggirangna. Anga Sastroni mingsa kattako poraie angni agananiko matchotgen, anga bang·e aganjawa ine da·sion aganjok. Ia Galatiarangko anga poraiatna gita nangnikenga. Odhai 1 pod 10 ne, iko poraie angni poraianiko bon·gen. Indake agana. Maina anga da·o manderangko ripeng dakama ba Isolko? Ino aganenga Paulni chitio. Maina anga da·o manderangko ripeng dakama ba Isolko? Ba anga manderangko namnikatna am·engama? Anga da·o bang·a manderangko namnikatengode anga Kristoni nokol ong·jawachim. Ino English Sastroniko name nigenchim ong·ode, angara manderangni namnikanina dangdike on·engama, ma Isolni namnikanina anga dangdike on·enga? Ian English Sastroniko nigenchim ong·ode, anga na·ara manderangni namnikanina ia ministry-ko ka·enga, mondoliko rikenga, evangelist-ko dakenga, missionary-ko dakengama, ma angara Isolni namnikani gita mondoliko rikenga? Anga na·a manderangni namnikaninasa, manderangni sikaninasa, manderangni namnikaninasa, bimungnasa an·ching rikenga ong·ode, na·ara angara Isolni nokol ong·jana, ino agana, Paul agana. Uni gimin an·ching manderangni namnikanina rikna gita nangjawa. Manderangni namnikanina mangmang an·ching evangelist ka·na nangjawa. An·ching manderangni namnikanina mangmang an·ching mondoliko rikna gita nangjawa. Manderangni namnikanina mangmang pamong ka·nabe. Manderangni namnikanina mangmang theology porainabe. Indiba Isolni namnikanira mai, Isolni sikanira mai, iakosa ra·bo. Jensalo na·a Isolni sikani gita na·a nang·ni mondoliko re·anga ong·ode, uasa Isolni chong·motgipa nokol ong·ana. Uni gimin sakantiko mitela, sakantino Isol patichina. Ia kan·dikgipa message-ko anga sakantino on·a. Anga bebe ra·a. Angnabate uigiparang, angnabate ma·sibatgiparang gnang. Uni gimin sakanti uigipa ma·sigiparang, ian dakgipa kattarangko an·chingni jongadarangna, an·chingni ripengskarangna uiatna gita nanggen. Nang·ni daito aro nang·ni responsibility-ko uibo sakantian. Uni gimin ia minggniko anga agane matchota ian. An·ching mondolio mai ong·enga, an·ching A·chik bebe ra·giparangni gisiko chong·motgipa Isolni kattako an·ching ra·chakna nangja. Jensalo an·ching chong·motgipa Isolni kattako agangenchim ong·ode, ua manderangko dingtangtegipa ine chanchia. Gnigipao, an·ching janggirangna ka·saani dongja. Janggirangko sandiani dongja. Janggirangko am·ani dongja. Uni gimin hai, an·ching chong·motgipa Isolni katta gita an·ching mondoliko rikna, missionary ong·na, evangelist ong·na, theologian ong·na, Isolni sikani gita. Aro Isolni namnikani gita an·chingni mondoliko rikna. Sakantina Isol patichina. Angni sikaniko, angni bi·aniko na·simangna dona. Anga kan·dike bi·gen. Mitela Gitel Jisu, sakantina patichina, je manderangan ia kan·dikbegipa message-ko knachim, sakantina dingtanggipa patianirangko on·china. Gitel sakantina bless ka·china. Sakantini janggi tanganio dingtanganiko ra·pachina. Sakantini janggi tanganio na·a gitalgipa ramako mesoke on·china. Ia biapko aro pilakko knatimsoenggipa sakantiko Jisu nang·ni jakko mitele bi·a agana. Amen.